Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Rohingyar murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tabarakallah, añárar Rohingyar midiya óite, Mog Bormar midiya óite, Arjentina kuçor tofikor uore beca beci hoóñi fuçafan goríyore diskacin ókkol solodde, iín dekíyore, fúniyore, Rohingya zoban loi onorá báiyain ókkolor miyontú pablik hísabe házir óiyi, onorá báiyain ókkole fúnibo buli acá gorír. Murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, aziya Arjentinar kuçottu Min Aung Hlaingor sorkar, Daw Aung San Suu Kyi sorkar, dunúware milaiyore 25 zonore dóribolla buli warrant goijje, endilla hoiyore midiya ókkol, macállah, tabarakallah, hoóñi fuçafan fuçer, fuçer, fuçer bana. Te ere bútore mein pointor hotá óiye de honnán, onoráre buzáito saidde honnán. Ehón añárar bái mastor Tonkin sáb, yó uggúa de asé dub mariyore hoñsara matát loiye fán ói giyói. Galgune beng more fán endilla ekkan mamala de asé, Rohingya koumor adde Mog Bormar midiyar miyontú añár báiwar hálotore miyontú aiccé de endilla dahá zar. Añár bái mastor Tonkingor gúm hoó de yían uddá sáf gorí fúrai giyói. Tóile zedún baáre ektivis ókkol asó, beggúne fúfong goríyore, añárar bái mastor Tonkingore mili zuliyore, e fózzat ibáttu basai loibolla, e fítena yíanottú basai loibolla, beggúne áfe kuni goríbo buli acá gorír. Toh murubbi ókkol, Rohingya báiyain ókkol, añár bái mastor Tonkinge 103 zonor Min Aung Hlaing militari sorkaror zimmadar ókkol warrant goijje buli hoi, óila cúrur mazé añárar mastor Tonkingor abasottú, Facebookottú, Twitterottú bair ói giyói. Toh akiri mazé saádde 25 zon. Toh 25 zonor mazé ki nam buli hoó, NLD gormentor buijjá adde buçí tiní zonor nam asé. Yíanor uore ehón de asé beca beci Borma óite NUG hókumot goródde Hawaii hókumot ibá beca beci añárar bái mastor Tonkingor uore naras ói giyói. Kiyólla naras óiye de? Añár bái mastor Tonkinge nize baze Arjentinar kuçor mazé mamala foóñsai diyé buli hoi, endilla hoiyore elan gorónor zoriya, tóile NUG sorkar loi, Hawaii sorkar loi, fura Bormar fesulodú zedún asé ín beggúne, midiya beggúne zam mariyore ferecan dedde hare, añárar bái mastor Tonkingore. Toh añárar bái mastor Tonkinge zuab dedde honnán, ó NUG hókumot, mor báiyain ókkol, mor bondú ókkol, mor dustiyán ókkol, tuáñra loi añára de uggúa, fúañti tin oul tulle de ere bútore onorá loi añára loi fúañti uggúa accíl no ni? Mui de honó NLD gormentor buijjá adde buçílla mokoddima no goróm. Ítarar nam kiyólla aiccé mui hoói no faróm. Yían óiye de añár bái mastor Tonkingor zuab. Ó Rohingya báiyain ókkol, Mog Borma midiya báiyain ókkol, éçe gaa gaa añárar bái mastor Tonkinge goijjé de noó ham yían. Goróiya gorí di féille, hókkor uore goijjé de. Ar bad de asé NUG, NUG Hawaii sorkar loi miliyore Rohingya tin oul tulle de añárar báiyain ókkol, ektivis ókkol beggúne fúfong gorí, e aziya de asé NLD gormentor buijjá adde buçíre Arjentinattí dóribolla warin thók goijjé dé yíanttú niyala loibolla bóli ze ekkán solla mocára gorér adde ar hotábattára midiyar mozé ór, yían honódin Ruáingar zonogon, Ruáingar pablik ókkole honódin kobul nogoríbou. Onorá zodi héndila zodi añára Ruáingar tinol tuilló de báiyain ókkol, NUGr báiyain ókkol, onorá zodi Arjentinattí buçí adde buijjálla warin thók goijjé dé yían zodi arbar kensel goríbolla zodi onorá kucít adde minnot goró de óile, salilla Ruáinga koume abas tulíbo onorálla. Gom gorí kéyal goijjó. Lekin kuçe fásala de de ziníc onorá honó pey gorí nofaríba. NUGr dada foddada ailé honó pey gorí nofaríba. Onorá afosor mamala NUGr báiyain ókkol loi, tinol tuillé de Ruáinga báiyain ókkol loi, onorá afosor gunáre onorá kobul goríyoré, ki nam bóli hoó, Bormár adde Ruáingar miyóntu selendar ói zagói. Yían becá-becí faidat táiba. Kiyólla en hoilé, Dho Onse Susi hoó de íba duniyar uore bicí demak ola maiyafua, bicí bála maiyafua, bicí lumúre adde ki nam bóli hoó, basaré kúikra nogoríyoré solaibóu de héndila eggúa biçí. Íbaré de asé héndila gom maiyafua buzí, fura duniyaiye íbaré de asé nowa sú ókkol di raikké, hádiya ókkol di raikké, prezent ókkol di raikké. Dho Onse Susir hé duún prezent, hé duún hádiya duniyar mozé Mondela uda nofa. Óne náki no? Tóile híin ze duún hádiya faiyé, beggún eggúa, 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 eggúa harí loite, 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 banaibár tháin adde bazuwa matár zurar fúl lo accíl de, ar kiccú no accíl. Kiyólla Ruáinga koumoré zunicáit íbaye goijjé dé. Militariye yar age zunicáit no goré. 2015 mozé e Dho Onse Susi NLD gorment aái baade Ruáinga koumoré bekkúa de hótom gorí di félaiyé dé. Héto boro eggúa Ruáinga koumor zunicáitor acámi. Híyar baade na híbaye, íba ki nam bóli hoó, Min Aung Hlaing sorkar aiyóre íba de eggúa Ruáinga koumor zunicáitor acámi, Dho Onse Susi, baade buijjá duní zon. Toi híine noni ki nam bóli ordar diyóre aijja eto boro mosibot fura Bormár mozé niyaniló de, híine ordar diyóre Ruáinga koumoré de asé ki nam bóli hoó, Arkanor mozé de asé zunicáit gorá baiyé de, en hoiyóre de asé íbattú pawar gán harí loiyóre, Dho Onse Susiré hanot dóriyóre ki nam bóli hoó, yar mozé ziyólor mozé gólai félaiyé hone Min Aung Hlainge. Aziya zodi onorá tinol tuliya báiyain ókkol, Dho Onse Susi dalal adde thabbe báiyain ókkol, aijja íballa warin thók goijjé Arjentinattú, ki nam bóli hoó, yíanoré wafes loi félibolla, onorá ziyán ekkán minnot adde kucíc gorór, héçe zodi tinol tuliya Ruáinga báiyain ókkol zodi onorá pawan gorí, ar bad de asé ki nam bóli hoó, Dho Onse Susir mamalaré de asé fiyassi gorí hoñcoriyoré íba bála manúic en hoiyóre zodi onorá zodi yían zodi duniyar mozé zodi lekáleki goró, ó Ruáinga báiyain ókkol duniyar agamatá zedún asó, beggúne ki nam bóli hoó, fustar dóri dóri hórtal goríba. Íba añára Ruáinga koumor ducmon, e buijjá adde buçí. Iíne ordar diyóre, militari diyóre, añáráre mara baiyé dé, Mok Bormár diyóre, Mokor militari adde Bormár militari gola di Ruáinga koumoré zunicáit gorá baiyé dé. En hoiyóre fura Ruáinga guzori uçíba. Duniyaiye dehók. Incáalla zendila ki nam bóli hoó, Arjentinar kuthóttu zendila íbaré dóribolla ordar diyé, héndila ICC ttú yó dibolla beggúne dua goró. Héndila ICJ ttú dibolla héndila beggúne dua goró. E buçí adde buijjáre. Te étalla hoóidde báiyain ókkol, onorá Ruáinga koumor ekkán ham de asé duniyadari beggúne berai surai dóriyoré, ekkán Ruáingar hókkán ar Ruáinga koumoré zunicáit goijjé dé hítarar bodola, hítarar sáza dibolla, aijja kuittaiyóre edún duk gorí, Arkanor bútottu, muhájor kemottu, házare házare gór fúrai di félaiyé, házare házare añárar maa boináin ókkolore rep goijjé, Mok Bormár de asé fuain ókkol, añárar Ruáinga maiyafuainor feçor mozé hoó házar diyé, onorá beggún zani baade, aijja fura Arkanoré fura di féli, telfalor tole gólai di dé, híin gairot nuaiyóre, aziya añár bái mastor Tuáñging hoódde aññí ítaralla nógorí, burílla de buijjálla nógorí, aññí yó tinol tulí dé héçe bútottu. Iín hone goijjé aññí hoói no fari. Eén hoiyóre yían añár bái, ki nam buli hoó, mastor Tonking e de ze, Rohingya koumor miyonttu ekkán nam loibolla buli, jozbadi gorónor zoriya, dum mariyóre de ze hosára matát loi félaiyé. Étolla, ó bái, hosára matát loile lone, tin oul tuliyóre, NUG r fúañti no zaiyóre, one goijjó, one ói, aññí tullí de mamala yían. Buçír ladde buijjálla aññí di de, eén hoói zagói. One honó, ki nam buli hoó, Bormar bútore no, Bangladecót no, one de ze Londonot táko de manúic, onottú kiyólla dóra forer. Zanor honó ekkán héçe héfazot asé, kanunor héfazot asé, onottú dóra no forer. Onoré Rohingya koumor pablike sáat dibo, one fissá no zaiba ar. Añár bái Tonking oré hoóidde. Ekkán pablik hísabe mocuwara didde bái, añára hodún amam manúic, añára Rohingya zoban loi hoóidde. Añára eré honó Bormar zobane golai no dir, Mokor zobane golai no dir, Ingrazi zobane golai no dir. Dhairek Rohingya zoban loiyóre hoóidde. Étolla murubbi ókkol, añárar báiyain ókkol, añárar bái mastor Tonking e hotá ziyán hoór, yían bicí golot ór, honnán. Eén hoilé no, aññí 23 zonolla, ekkuri tin zonolla, Min Aung Hlaing or military lla goijjí de. Aung San Suu Kyi adde, ki nam buli hoó, U Thein Zon lla no gorí. Eén hoódde hotá yían bicí golot ó bái. Eén kiyólla gorór. Íba ar Rohingya koumor mein asami óiye de, e buri íba. Aung San Suu Kyi íba. One náki no? Íba zodi bála maiyafua óito, íba zodi gom maiyafua óito, aziya híba zeduggún ki nam buli hoó duniyattú de ze, hádiya ókkol loiyé, duniyaye hádiya diyé, iín kiyólla eggúa, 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 eggúa hariyóre íbattú beggúne loi félaiyé. Íba hóraf de no loi félaiyé de. Íba hóraf de no Min Aung Hlaing íbattú anating goijjé de. Íba hóraf de no íbare ki nam buli hoó Rengunor mazé ziyólor bútore golai raikké de. Íbare onorá arbar gom hoó de, íba Rohingya koumor asami. Aung San Suu Kyi hoó de íba. Tóile aziya NUG e kiyólla engori dór forar? Añárar maaré de añárar baforé kiyólla asami banaiye eén hoiyóre guzara guzari kiyólla gorér? Íba Rohingya koumor buijjá de buri asami bonilé NUG r mazé zedún thókeng gorér duniyar baáre, itará yó de ze genocide or asami de yían duniyaye ítararé siban uggúa mari aibó. Yíanolla buli itará ibá toggúri de asé, ki nam buli hoó, Arjentinar kutóttu niyalai félaibolla kucíc gorédde mor bazi ókkol. Buzí faijjó né? Ó Rohingyar murubbi ókkol, activist ókkol, onoráre to bout hoiyé Rohingyar pablike, guñça de asé, 20 bosór buzái diya aiyér, onorá no buzór. To onorá Arkanot óiyo hísabe, ar Bormar fonná foijjó hísabe, Bormattú niyóillo hísabe, Rohingya hísabe, añára onoráre aijjó foijjonto hoóidde, onorá héyanot no goríba. Zodi onorá zodi héyanot goró de óile, Rohingyattú yó basi no faribá, Allattú yó basi no faribá, duniyattú yó basi no faribá. Hoborot za foribó, yián demakor mazé raikkó. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.